Ríkisjáttar sem er í lagði í dag fram tilugu til lausnar, kæra tilu, vaffer og samtaka aðtunulísins. Hlið hefur verið gerst á fundi og meðan samningarnemndir taka afstöðu til tilugunar. Hækka þarf að leiðu félagsbústaðum alltaf 10% til að gera rekstunni sjálfbæran að mati stjórnarmanns í félaginu. Það þýðir 180.000 krónar hækkun á ári af íbúð sem nú er leiðu 150 að 150.000 krónar á mánuði. Frændur frá gasa eða flestum stundum í sjálfbúðavinnu við að aðstofa landa sína í neyð, annar hér á Íslandi og hinn í flottamannabúðum á gasa. Vændingar um miklar tekir húsavíkur hafnar af stóriði og bakka hafa ekki gengið eftir. 800 miljónar krónar lán sem tekir varfyrir framkvöndum á síðasta áratug veldur hafnar sjóði vandræðum. Samfélagsmiðilinn TikTok verður barnaður í bandaríkjunum um að kýmverskir eigendur seljamiðilinn samkvæmt samþýtt fulltrúadeldar bandarækjafings í dag. Óvist er þó hvort málið verði að lögum. Komiðið sæl. Ríkisáttasæmjari laði í dag fram innan hústillugur til lausnar á kæratilu vaffer og samtaka aðtvinnulífsins. Hljö var gert á viðröðum klukkan 5 en það er haldið áfram klukkan 8 í kvöld. Ástráður Haraldsson Ríkisáttasæmjari maður það svo að pattstæðin í deilunni er ekki leiðst á annan veg en með sinni aðkomu. Verðið til að hann samþygt er ekkert til fyrirstöðu að undiríta kærasamninga með venjulegum þyrjavara og þeir verði síðan borðir út í atkvæði S.A. og V.F.R. Þegar einan hústillager lögð fram þurfu að samninganemndir begja samninganemndanna að taka afstöðu til hennar. Hlið var gert á samningaföndinu klukkan 5. Formadur V.F.R. og tveir aðrir úr samninganemndinni fóru til keblaðvíkur síðteðis til að kynna fjölasbönnum sínum samningströg sem sögður eru líka á borðinu. Verði þau samþýtt er líklega fátt sem hindrar að samningar verði undir í þaðir. Samninganendurna hefur búið í karpúsið klukkan 8 í kvöld. Samninganendurna mennir í fjölmilabanni en þeir sem frettastóðarætti við nú sítaðis neyttuði því ekki að samningar væru í sjónmáli. Atkvæðagreyslum verkvæls aðgerðir félagsfólks var ferri í farþega og hlæðstu þjónustu æslandeir á keflaðvíku flugvelli líkur á hátti í ámorgun. Það sama á við um atkvæðagreyslu samtaka atvölu lífsins um verkbanna á skrifstof og, og fólkvæða ferr. Verkbanu og verkall, eigað hefja stjórnúarsta og annan mars, takist ekki samningar fyrir þann tíma. Hækka þurftir legu félagsbústaði í Reykjavík um alla tíu prósins og rekstur félagsins yfir því sjálfbær að mati stjórnarmanns. Það segir félagsbústaði á mörgum þess að vera rekstur að hæft félag. Félagsbústaðir eru í eigu Reykjavíkuborgar. Félaginu ber að tryggja frambóð og uppbyggingu á félagslegu húsnaði í borginni og annast almennan rekstur. Fram kemurinn í byrtum ásrekningi félagsbústaða að langtíma áallanir um rekstur og sjóðstremi félagsbústaða bera með sér að félagi mun ekki geta staðið undir aukinni greiðslipurði lána sem tekin eru til fjármögnar endur bóta og meiri hátar viðhals eins og sækir standa. Í miður þá er rekstur félagsins ósjálf bær. Það er efnilega á mörgum þess að vera rekstrar hæft og ljósta að það þarf að greipa til að ráða. Hjartan segir helst koma til álita að auka teikjurnar draga úr kostnaði eða að borga sjöðu láti eitthvað af hendi ragnar. Hvað þyrti að hækka leigunum mikið til þess að reksturinn er sjálfar? Það er nú verið þetta svarað því svona nákamlega en ég geti, geti trú að það veri þá upp undir ef maður er að ennblýna á hækkun þá geti ég trú að því að það getur verið upp undir 10%. Miða við það þá myndi 150.000 krónar mánuðarlega hækka um 15.000 krónur eða alls 180.000 krónur á ári. Félagslegar íbúður eru einhverjum ætlaðar tekjulegra fólki. Í nýgerðum kjærasamlingum var leytast við að koma til móts við þennan hóp. En hvaða móttökur telur kjartan að hækkun á leigu eigi eftir að fá til dæmisjá verkaðlísfélögum sem semja um kjör þegar lægst lögnuðu. Ég veit ekki, ég get bara ímyndað mér að slik hækkun fari ekki vel í þá aðila. Þeir myndu, ég get að vera trú á þess að myndi skilja það eða þeir mótmáltu henni. Kvangle, kærasta hans bróðir og bókari eru með þeirra sex sem eru í gessluvarðaldi í mannsræðsmálinu. Gessluvarðaldi fyrir þeim var framlengti í gærum tvær vikur á grundvelli rannsóknarhagsmynda. Eitt þeirra nýju sem eru með réttastöðu sagvornings er Íslandingur, sangvært heimildum fyrir réttastöðu er hann fyrrum eigandi veitingastadar sem Kvangle keipti í lóksíðast árs. Sá er ekki í gessluvarðaldi. Fóraldra kvangs úra handteknir í aðgjörðum lauragla á þörðið í dag en þeim var sleppt úr haldið daginn eftir. Nokkur í týjir eru með réttarstöðu vittnis í málinum að sögnu lauraglum miða rannsókmálsins vel en hún er umfangsmengil og ljósta hún á eftir að taka tíma. Ungur maður frá Gaza segist hverki í Evrópu hafa upplifað eins mikinn kærleg og Íslandi. Fjölskylda hans hefur þurft að flýja fjórum sinnum undan ára sem Ísraels hers og heimili þeirra er ónýtt. وأنت من غزة وين في غزة؟ أنا محمد الحو عمري 22 سنة ساكن في قطاع غزة مخيم جباليا. يشومش في <applause> هتومي كاير هادن في ثل في شل بول إذا يثيم فلطمنا جميع الأطفال هدول بحاجة إلى إلى تغذية ولا دعم مالي ودعم إنساني. Það vil svo til að Basam og Muhammed eru sískinabörn. Það er einhverja sem hérna er að hægja það og það er einhverja sem er að hægja það. Og Muhammed vinnur á samt fleiri sjálfbúðarlegu myrkran á milli í lauganeskirkju við að flokka föt og aðrar nöðsynjar fyrir landa sína sem nýverið komist hingað í skjól. Það er einhverja sem hérna er að hægja það og það er einhverja sem hægja það. Leiðin var hættuleg og erfið en á endanum komst hann til Íslands. Ég hef ekki séð þetta síðan alltaf í Íslands. Ég hef ekki séð þetta síðan alltaf í Íslands. Það er einnig það sem er í Íslands. Það er einnig það sem er í Íslands. Mohamed sótt um vend síðasta haust og þegar komað fundið með útlendíkastofnun var stríðið byrjað. Hann hafið þá mist allt samband við fjölskyldu sína. Þetta síðan kann mjög þakil á hljóð og það kýl ála sjálfsagýr mittli 1929 senni æðis við Európa bæðið án ahlu en hún kann mitt áðið deg en ég smaði sót um hún ahlu Hún var neitað um vent hér en hefur áfríðað ákvörðinni Heimilans og Gaza er ónýtt og fjórum sinnum hefur fjölskeldaðans þurft að flýja undan árásum í sælsherrs Nú hafastu við í Rafa síðst á Gaza og, og kullu spúr اكلم اتواصل مع اهلي خمس دقائق ست دقائق ثم الاتصال ينقطع لانه الاتصال هناك ضعيف جدا شفت 156 يوم مرتين شفت وجههم محمد فيل فيرا هير في هانا اكتينج او ايسلاندي او هاد هيرت ان ايسلاند واري اوركاستا لاندي هيمي واذا حصلت سوف ابقى اساعد الناس واواصل عملي لن اتوقف عن هذا لانني ولدت ان اساعد الاخرين وسوف ابقى ان اساعد الناس شو بقدر اسوي للناس حسوي و بس. Sýknundómar í hriðiverkamálinu svo kallaði í gær verður ekki til þess að hættu stugvagnar hriðiverka verði lækka samkvæmt upplýsingu frá greiningardelt Ríkislauruglustjóra. Viðbúnaðarstíkir lauruglu var breytt og hættu stug hækkaði í desember 2022 auðvitað að landsréttur fældi úrgildi gæsluvarhalds úrskurð yfir Ísitórnatansin og by Sindrastnæ Byrkisinni sem grunar vorum skipurlagningu hriðiverka. Hérastómur Reykjavík og Sýknar þá í gær fyrir Fulltróðadeild bandaríkjathing samtýkti í dag að banna samfélagsmiðlinn TikTok í bandaríkjanum nema að miðlinn yrði seldur úr kynverskri eigum. Frumarfið var samtýktni yfirknafandi meirilhlauta úr báðum blokkum að hverður á um að eigandi TikTok kynverska fyrirtöki ByteDance verðið að selja miðlinn innan 6 mánada, annars verðan barnaður í bandaríkjanum. Um 170 miljónir bandaríkjamanna nota miðlinn ástæðan fyrir banninum er grunur um að kynverski kommunista flokkurinn I'm a grandmother of teenagers. I understand the entertainment value, the educational value, the communication value, the business value for some business on this. This is not an attempt to ban TikTok. It's an attempt to make TikTok better. Tick, tack, toe, a winner. The problem with our design here—it's really well-meaning, but it doesn't get at the structural problem. So, you have an entity over here, they divest. What makes them not then take the data, sell it to a data broker, and it gets washed and ends up still in the bad actors' hands? Já, þetta er ekki orðiðan lögum ennþá því að öldungadeildinu á eftir að, að taka máli fyrir. Chuck mm -hmm. Schumer fórseti hennar búið að málið er skoðað gömgefilega sem þá væntanlega þýðir að þá eftir að taka tölvöran tíma. Ef ekki hefur nokkur fjöldu öldungadeildu þingum að líst efasemdum e, um að fara þessa leið þannig að það er í raun og veru alls óvísta að þetta mál verði e, samþygt í öldungadeildinu. En hvernig hefa svo fórsvarsmenn TikTok bröðistuð? Ítla eins og gefur að skilja. Þeir segja að í raun sé verið að banna miðilinn þrátt fyrir að Þingmenn segja eitthvað annað. Þeir benda líka á að þetta geti haft efnagslega áhrif. Það séum 7 miljónir lítill að fyrirtækja í bandarækjunum að nota TikTok. En svo komið þeim þetta líka óvart fyrir að í síðasta mánuði þá stopnaði Joe Biden, bandarækjafósetti, reikning á TikTok til þess að nota í, í baróttunni um að verða áfram fósetti og uh, þannig að honum finnst greinilega að gagna þessum miðlið þó að hann reyndar styðji þetta mál. En nú hafa bandaríkjörðum en áðurgerst tilraun til þess að reyna að koma TikTok undan áhrifum, kymver ég ekki satt? Jú, Donald Trump reyndi þetta í fósettatið sinni og í raun og veru bara bannaði TikTok með fósettatilskipun. Uh, hún var ógilt fyrir domið. Uh, Trömp hefur reynd að síðan líst sig ansnúin þessu banni og af því að það auki áhrif meta sem er móðu fyrirtæki Facebook og Instagram. En Montanaríki bannaði TikTok hjá sér. Súrástöfun var fyrir, var sem sagt, þeirri rástöfun hægt fyrir Alríkis domstóli á þeim fórsendum að hún var í brót á tjáningafrölsinu. Þannig að með við þetta þá er nú ekki dósennilegt að ef að þetta, þessi lög gangi í gegna að þau endi fyrir domstólum. Nákvæmlega, við ættum að kemur allir ljós hvernig svona, þetta fyrr, hættum við að eindræða svona dækur í þetta. Nú, eitt var fluttur slasaður á sjúkrahús með þýrli landhelgiskeslunir eftir bílveldunari gullfósi á fjórðatímanum í dag. Sliðsi var þá veginam að millja langjökurs og gullfós, fimm voru í bílnum. Aðri fartegar eru lítið eða ekkert slasaður að sögna í lagrögglum, en ekki eru vitaðið um líðan þess sem var fluttur með þýrlunum. Lít Veinaþjóðir í Evrópu hafa tekið við sér eftir að stuðningur í Úkræninu var minn í bandaríkjanum. Þetta sýr þingmaður á úkrænska þinginum sem er stattur hér á landi í bóði fórsreita alþingis. Í síðasta mánuði samþyktu ESB ríki 50 miljardar efur stuðning til Úkræninu með hörgjum þó. Viktor Orbán, fórsætisráður af Ungarilands, náði næstum að koma í veg fyrir það. Á bandaríkjafingi tókst nýverðið að koma 60 miljardar dollar að pakka í gegnum öldungadeildina Антаржем тилеор току прийтинку мофісті молшеш царфсамфікі фюльтру тельтарена автор ехкірвіста на Ця затримка з Вашингтону цього рішення дала можливість вибачте сьогодні мобілізуватися європейським стовицям, мобілізуватися європі, і це важливо, що ми усвідомлюємо, що без перемоги України не без перемоги України не не буде нової архітектури європейської безпеки. У Лотимірселенський форсети України Савікаєраста нові лінни гепахтнат охківерпетрісів тряумовни ертелепне телеп'ярція більше реаліст. Я скажу, що ситуація дуже важка, але контрольована. Але важка вона із-за того, що у нас сьогодні абсолютний дефіцит, я б ска майже відсутність достатньої кількості чи взагалі боєприпасів, які нам необхідні. Puskarenko þakkar Íslandingum fyrir að íta tjónaskráum innrás rúsa úr vör á leðtóafendi Evrópuraðsins í fyrra. Hún sé sérstaklega mikilvægt þar sem allraði stjórn Pútins þekki ekki annað en grimmilega valdbeitingu. Og því er við þetta að bæta að aðeldar ekki að Evrópusambandsins hafa samþygt 5 miljardar evra auka fjárveitingum vegna voknarsendinga til Úkræinu á þessu ári. Mikla skuldir kvíla á hafnasjóði Norðurþingsettir framkvændir í Húsavíkur hafna síðasta áratug vegna stóriði á bakka. Sveitarstjórn ræði við ríkið um lán sem nefnir í dag um milljarði króna. Í kjölfara ákvörðunar um byggingu Kísilvers pjessi síða á bakka var ráðist í mikla uppbyggingu í húsavíkurhöfn. Hafnarsjóður Norður Þings tók þá výkjandi lán upp á rífilega 800 miljónu króna. Ekkert hefur verið greitt af láninu, það er vísitölu tryggt og hækkar stöðugt. Þetta stendur í dag í rúmi miljardi og við erum bara í viðræðin við ríkið um að endur skoða kjörin á láninu. Forsendur lántökuna voru hröð uppbygging á bakka og miklar tekjur af flutningum í höfninni. Áall var að vara veksmið að PSS ég myndi tvöfaldars fljóðlega, auk þess að starfa á fullum afgástum frá byrjun. Þá ríkti Bjart sínum frekar í stóriði á bakka. Og það hefur ekki orðið og nú er skortur og orgu og ekki kannski e, sínilegt að sé að koma e, stór atvinnutæki færi þar sem byggja á hafnseginni starfsemi. Ekki svona alveg í byli. Þannig að það er eiginlega nöðsild fyrir okkur að fá þetta lán hreinlega afskrifaðið eða eitthvað? E, við sjáum bara til. Við sjáum til hvað okkur gengur. Við höfum verið bara í góðu sam samtalið við ríkið og, og höldum því áfram. En Katrin segir aukin umsvíði höfnin á þessu ári og útlitt fyrir auknartekjur. Við erum núna með pjessiseversmiðin á bakka á fullum afkvöstum. Í fyrra þá var þetta e, half afkvöst á e, einlega allt árið. Þannig að munar um það munar m Þá komi fleiri skemmti fyrir að skipja náður og kvalarskoðuninn skilir sífelt meiri um ferð. En þrátt fyrir batnandarekstur stefni í tap hjá Hafnarsjóði. Það er tap vegna þess að bara í áttíð eins og núna þegar verðbólgan er mikil þá tikka uh, lánin upp og hérna, þjármarskjöldi bara uh, þau eru þó nokkuð þung hjá okkur. Óvisa ríkir um stærð reyndýrastopsins og hefur veiði kvoti dreyið saman ár frá ári. Á samantíma fjölgarinnum svo hlum og nú fekka eins fjörði hverjum sækendi leifi. Um 2400 veiði menn þurfa frá að hverja. Í ár verður aðeins leiftað veiða 800 reyndýr um hundraðfæri en í fyrra. Fækuninn er enn meiri frá árunni 2019. Þá máttu við veiða um 1450 dýr eða 650 fleiri en nú. Kvotin hefur ekki verið jafn lítill í 19 ár. Þó að verða á veiðilegum hafi hækkað umtalsvert, vilja sífelt fleiri halda til veiða. Umsóknur í ár voru um 270 fleiri enn í fyrra. Náttúru stofa Östurlands telur dýrin metur stofnstarð og leggur til kvota, en nú er óvisa til staðar. Nú hefur það verið þannig í, í nokkur ára. Við höfum ekki náð góðum heldartanningum kvorki yfir stofnin í, í held nýja yfir, yfir hópa á ákveðnum svæðum. Og það er þá vegna að erfiðra skilir það og síðan alltaf líka vegna þess að útbreyðsla dýruna hefur verið að breytast. Í fyrra náðust kvorki sömartalningin ég talning á fengi tíma. Flugslis varð við talningu þar sem þrýr fórust. Leitað var til leðsögumanna með hringdýraveidum. Þeim fannst þeir sjá færri dýra á ákveðnum svæðum og var kvoti mingadur til að gæta varúðar. Ekki hafa þó fundist vísbendingar um að mikill fellir hafi orðið í stofninum. Nú er það bara þannig að, að, að okkur skortir nákama tölur og við vinnum núna að hörðum handum að því að ná heldartalningu og koma vöktunum á þann stað þar sem það þarf að vera. Við stefnum að því að reyna að ná heldartalningu núna í mars og heldartalning sem við erum í samstarfi við reyndir að leysa um enn um. Og við erum í raunin að býða eftir að, að veður og færði leiði en þetta þarf að vera samhæft átæk. Mestu vikur verða umfóngsmillar róttuveður stundar í Malmö í Svíþjóð. Borgar yfir völdleggja sérstakka áherslu á hverfínu kringum Malmö Arena þar sem Júruvísin verður haldið í mæi. Ja, totalt så kommer vi vara här i Malmö under tolv dagar ungefär utspidda under mars och första veckan av april. Där vi går igenom utvalda parker och faktiskt utför jakt, regelrätt jakt. Är till och Malmö i Hyllie särskilt intressant? Jag menar det är ändå här man ska ha Eurovision. Ja, men det, det har nog med det att göra och försöka få ner beståndet så mycket som det går. Det är ganska okrävligt när det springer råttor runt omkring men det är också för de som bor här. Själva hundar har länge varit nåtad i råttuväder. Men nu stämmer det till att själva frättur, dyr av maddareit, till väda. Målet med dem är att de ska jaga ut råttorna ur marken. Så vi ser vad som händer helt enkelt. Så de är inte riktigt samtränade med hundarna kan man säga? Äh, inte de här vuxna hundarna men vi har ju valpar då som får leva med och så att de blir kompisar och kollegor i framtiden. Folk verkar ganska glada att ni är De kommer och bjuder på kaffe och sådär? Ja, men de är ju jätteglada att det görs någonting för de ser ju råttorna här varje dag. Jag är faktiskt ett jag litet bjuder på i Karlslövs kvällstid Við höfum að fjalla um fastegnamál grindvíkinga sem getur nú sótt um að selja stjórnvöldum að í búðurhúsnæðir aðið Grindavík. Bæjar búið að streyma því inn á fastegnamarkað sem að þanninn fyrir og þurfa jáfnveil að bítast um það regnir sem eru þó til með tilhengandi yfirbúðum. Fórseti bæjarstjórnar og verkefni stýra húsnæðist heimins Grindavíku koma til okkar á eftir. En við ræðum líka við laurugljúfulltrúna sem stjórnum við aðgerum í myndu mannsalsmáli í síð Takk fyrir þetta Bergstedt Sigursson og Karsleisöðu eftir er nú allir við. Venn ég sang hvað þetta lítið til viður. Í nótt og á morgunum dreigur úr vindi en á morgunum miðjan dag verða norðan 5-15 metrar á sekund á landinu. Dálitil jél viðaðum landin lengst af þurft á vesturlandi. Anna kvöld eru líkur á úrkomi bakka við söðu vesturstöndinu, frost af 5 stígum en frostlust sunna til yfir daginn. En það er Kristín Hermansdóttur viðfræðingu sem fyrir nánariður horfur næstu daga að lokna um íþróttafréttum sem einar Örn Jónsson sérum í kvöld. Gylfi Þór Sigurssonum við þegar skrif undir samling við bestu deildar lið valls. Hann hefur eftir með liðinu síðustu vikuna á spáni þar sem hann sapnar kröftum eftir meðslí. Gylfi Þór er margæðisti leikumæður Karla landslýsins frá uppafi en hefur aldrei spilað í eftir deild hér á landi. Snorri Steit Guðánsson landslýstjálfar í handbólta segir það svíða að vera ekki að kepja um sæti á ólimpíuleikunum þessa vikuna en þá tilfinningu meginýta til góðust til framtíðar. Ísland mætir Það var háspennaði meistaradeildin í lundunum í gerkvöldi þegar Arsenal komst í áttalið útlitt keppninar í fyrsta sinn í 14 ár. Þetta og meira til í Íþrótum eftir andartag. Og við höfum að reyfi upp helstu aðtirið þessa fréttatíma á þeirri við hvaðjum ykkur. Ríkis áttar sem eru lagði í dag fram til hugur til lausnar kæraðilu vaffer og, og samtaka aðtunni lífsins. Hlið hefur verið gert á fundi og meðan samningarnemdir tekka afstöðu til tilhugunar. Hækkaþarf leigum félagsbústaðum alltaf 10% til að gera reksturinn sjálfbæranamætti stjórnarmanns í félaginum. Það fyrir 180.000 kr hækkuna ári af íbúð sem nú er legð 850.000 kr á mannmiði. Frændur frá Gaza eitthvað flestum stundum í sjálfbúðavinnu við að aðstöða landa sína í Neið, annar hér á Íslandi og hinn í flottamannabúðum á Gaza. Væntingar um miklar tekjur húsavíkur hafnar á stóriði og bakka hafa ekki gengið eftir. 800 miljónar krónar lán, sem tekji var fyrir framkvöndum á síðasta áratug, völdur hafnar sjóði vandræðum. Samfélagsmiðlin TikTok verður bannaður í bandaríkjunum nemað kínverskir eigundur seljamiðlin sakat samtíkt fulltrúadeildar bandaríkjafings í dag. Óvist er þó hvort málið verði að lögum. Þessum fréttartíma er að ljúka og nú kom það íþróttum, beðri og svo er það karsljós. Það eru næst fréttir í útarp og sjóanbyggja á okkur klukkan 10. kvöld og nýjistu fréttir má alltaf finna inn á rú.is á íslensku, ennsku og pólsku. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, fréttarstofan takar ykkur samfylgdinn og það sem aðverð þessum degi verði sæl.